Yebo. Yebo unjani? Yebo unjani? Ngikhona. Hayi sophila futhi. No, mfo. Ngikuthinte la. Kunento engangiphethe kahle. So, Aha. njengoba ngikuthinta nje ngifuna ukwazi ukuthi mfowethu mhlambe ngabe kwenzakalani. So mfowethu ngithola ukuthi la ubhizi. Uyafona ufonelana nomuntu wami lo ngiphila naye. Engingakwazi ke lokho ukuthi ngabe mhlambe ubuyaphi. Mhlambe wenziwa yini kudalwa yini. Because ngicabanga ukuthi akukho mina engathi ngikulandelela khona nengodinga kuwe mfowethu. So bengithi nje mhlambe uma ngakungichazele lapho ukuthi ngizise kahle mhlambe ngingathathi izinto ngenhliziyo kanti kukhona engakuqondi. Ya, ngiyakuzwa ndoda, ngathi uyanabo impela nje inkulumo yakho yayilula. Kodwa manje ngicabanga ukuthi uma usukhuluma nami njengendlela lendalo noma mhlambe udumazi ubani wazi ukaye nje lonke. Kufanele ukuthi uqale uyichaze ukuthi ubani ngoba baningi abantu abangifonelayo lapho manje ngiyaxoleka ukuthi ubani wena usuqhamuka ngo-left nje usuzokhuluma into ey'fana naleyo. Lokhuza lokhulumayo wena unjoko lokhulumayo mfowethu ngalokho nje ngubambezela unjoko lokhulumayo mfowethu yena yedwa lo mazi ya so ngithi angibuze mfowethu akuningi engikufonela kufanele ukubuza nje ukuthi ngoba ngibona ngathi uthinta nomuntu wami lapha engiphila naye ukuthi manje ngizwe ukuthi ngabe mhlambe kumayelana nani mfowethu. Hayi ngiyadideka kwendoda uma ngabe uzothi uthi ngithintana naye ushuthi ukuthintwa yini? Ya mfowethu ngikhuluma ngento engiyibonile mfowethu angikhulumi ngento engibonile ukuthi uney'namba zakho and ngena khuluma nafonelana so ke ngicabanga ukuthi angazi ukuthi mhlambe ngabe kudalwa yini lokho ukuthi ngena khuluma mhlambe yini le mhlambe niyixoxayo mhlambe kumayelana nani ngithi angifuna ukuzwa kuwe mfowethu ngizwe kuwena ngoba mina naye ngikhulumile naye futhi kusixabanisile lokho so ngifuna ukwazi ukuthi wena yini le mhlambe ongilandelelayo wona mfowethu ngoba ngicabanga ukuthi uyazi ukuthi nawe ngaphuma kudala kuwe futhi ayikho into engihlanganisa nawe so manje ngifuna ukwazi ungathi uma uney'nkinga zakho mfowethu bese uyithatha uyiqondanisa nami mina ngihlangane ney'nto zakho mina mfowethu futhi kwathi kuqaleni akaze ngihlangane ney'nto zakho mina into eyithinta wena akaze ngihlangane nazo ngutshele lalela mkhulu ngikuhlaphe yabona ngoba manje ngiyabona ukuthi kahle kahle shuthi uvela nje ngalento yokuxathuka lelo lakini yabona empeleni yabona mina ngiyafisa ukuthi uma ngabe usukhuluma nami ngokukhuluma into oyaziyo noyiqondayo yabona ngoba lento njana yakho le iyo le fonela thina ngifonela kahle angithi manje lalela mkhulu kuyofanele ulalele ngoba manje uma ungafuni ukuzwa mhlambe kuyoba ukuthi no mfowethu mana ngikutshele angifonelanga mina la i-time yami le futhi ngifona ngayo angizange ngifonele ukuthi ngifonele ukuthi ngizolalela la ngifuna ukuzwa unganginike i-account yakho nkuze ngikufakele imali ukuthi uthenge i-airtime ngifonele mhlawumbe ubona ukuthi umuntu odakiwe la wena mhlawumbe lobu utshwala ophuzayo bona mangidakiwe angiswele yona i-airtime la futhi ingakho yabona nje ngoba ngingafuni lokhu nganda kakhulu angifuni lokhu sikhulume ngazathi mhlawumbe umngani wami ngifuna ukuzwa lokho mfowethu futhi nakwamali le angiyeswele ungangibhedeli mina ungithi ngifuna ungifakele i-airtime kube thi unayo imali ngabe uyakhipha. Yebo ngempela yazi wena njalo kahle kahle lento yakho senginayo kaningi lento yabo ukuthi mhlambe ungibone ngathi ngiyathula uma kwenzeka izinto eziningi ngisuke ngigwema zonke izifana lezo ngoba mina ingane mina labafana abancane inamabholi free lawo nenza izinto ngendlela yokuthi umqondo yenu mfishane yabona ngoba manje ukungifonela nje uzokufonelela udodi yabona ngiphazamisa ngiyageza la nawo phela mina uyangazi ukuthi mana mfowethu ngifuna ukunqamulela ngifuna ukwazi mfowethu izizathu esenza ukuthi nifonelane ukuze ngizokwazi ukukhuluma nomuntu wami ngeke ngiphinde ngilokhu ngisuphana nawe ngikufonela izizathu yini besikhuluma uzwe nje ishimana impela umuntu wami lalela ngitshele khehla lento njana yakho le yiyo le California la uyabona izokhuluma indaba yokuthi wena into oyenzile ugijime wayotshontsha wena ingoma yami ngithi ingoma yakho yamasibaba ngoba ingoma yami ingakaphumi ngenxa yokuthi unovalo yesaba ukuthi ngiyakushaya mfana uyabona njengoba ngikunika o-6 nje nasemsakazweni ngoba uvele ngiyakugcoba ayikho manake mfowethu iyeke indaba zo-6 ngoba into engekho leyo uyakwazi kwawena ngoba uhleli ungakhiphi nje uhlalele khona ukuthi ayikho vele into ozoyikhipha ngutshele-ke mina kwayona leyo ngomanyana yakho leyo ngabona ukuthi abantu ngeke beyizwe uzoyicula ngamakhala ingakho ngayithatha nje kuba uyisithutha ngayoyicula kuqala
kumanje uhlela uphiphile kumanje uhlela uphiphile uyisilima ngempela wami ujotshe into zabantu lalela mfana wena into yenzile yodwa yabona ufika ugijima uthatha ingoma uyazi ukuthi vele kahle kahle ngizokukhombisa ngizokuqondisa mfana ngizokuyina ngizokufundisa ingoma ukuthi ihamba kanjani uyintshontshe uphendula ingoma inkulumo zami uma ngabe kuwukuthi ingoma yami uthi wena ufuna ukuphika ukuthi wayeba uyiphendula kanjani inkulumo yami ukuthi wathi ubhibhe egidela ingoma yami ngoba phela into esengomeni yami leyo mana ngenxa yokuthi wena ngiyagcoba ugijima uyokwenza isidingo mana-ke mfo ngifuna ukuqonda la okay angiyeke kwengoma isidingo sokuthi wena ulokhu ufonelana nomuntu wami sikuphi mina kwangibona ngifonela intombi yakho kwangibona esingifonela intombi yakho isiphi isidingo salokho Ngalela phela Nkunzi yabona ukufona kwentombi yakho ifonela mina ilandela ingezo ngoba phela manje uyabona udakiwe fana mana ngutshela udakiwe fana ngifuna ukutshela emehlweni ke mina udakiwe ngutshela fana futhi ubona ngoba mhlawumbe wayeka othuthani mina ngize nguyeke mina fana ngitshela emehlweni udakiwe mina ngutshela ngalela wenkozi mina angihambi ngibanjwa lezo zonke izibotho lezi angiqhathuli njengoba ungakhiphi nje uhlaleleni ke uhlaleleni ngoba ungakhiphi angisiphelane mfana yabona njengoba washayela ufonana intombi zethu bengifuna ukuqondisa kahle mfana ngifuna ukushangifaka kula ngikwenze alignment kahle kahle yabona ngizokuqondisa mgwaqweni ngifuna uqondisa abantu ngoba wena ovela ungaqondile nje ucathi lobu utshwala obuphuzayo hayi suka mina ngibalekelwa zintombi zenu ngenxa yento yenu wena ngoba ngize ngapha kithi usumuntu okhuluma ngentombi futhi wena oqala nje kwakhona ukuthi lokhu ngifonana nawe kube liphutha ukuthi bengifuna ukuqondisa nje mfowethu angingafuni lokhu ufonana nentombi yami asikho isidingo sokuthi futhi uxhumane naye ungaphinde nje lokhu ufonana naye uyibhaza lapha unamali uzuyibhaza ngiyibhaza awunamali impela ingakho ungathi khona into ongabhaza intombi uthi umculi kodwa ubhaza intombi uyisilima impela ke mfana ukuthi abantu abakwazi nje isilima kanje yabona ngutshele mina yabona noshenge lento eyenzeka ingoba vele uqhubha lezi ingqondo zakho ngitshela ukuthi umuntu uyaphila uyisilima impela nafa sengubone kahle angifuni ukutshela ma lokhu ibiza ngegeza nyala nendaba yabona ungalokothi ufaka ushenge kulezo ngoba into yokuqala kufanele uyiqonde wena Xokindini ngoba phela ngamaxoki mina lebela kini wena wasuka la wagijima wayakushenga wayokhala ngenxa yokuthi wazi sekufike mina ekhampanini sekufika umfana owaziyo ukuthi hayi uzoshaya ke manje into ehamba phambili yini okwayenza ukuzwa ke useke yini okwayenza ngoba wafika nawe ekhampani yini okwayenza namhlanje yini okwayenza wena ungazokhuluma into ebhedayo wena ungayikhuluma into ebhedayo futhi uyazi mana wemdumazi ndini angazi ukuthi ngoba njengoba usuyibona unempiko nje mhlawumbe ubona ngoba mhlawumbe waba naleyo nhlanhla yokuthi udume eqala angazi ukuthi njengoba uyazi wena uqonda kahle iqiniso ukuthi kwakhona lokho kufika koshenga wafikiswa yimi angikwazi ukuthi uzukhuluma ukuthini manje uyangazi nokuthi nginenhlahla awuzizwe yasho waba nenhlahla ukuthi wena yakhe inhlahla isilima buka namdumazi ndini lo akasaphuma akusekho mdumazi akusekho lutho lobelo ukufonana nentombi zakho hayi wangena into ongazazi lamfana angithi lalela ngutshele uyabona nje kusafanele ukuthi elinye ilanga ukutshela izwe kule album yana yakho lengasile elemethi owayikhiphile isethi amadlebe lelo khungaleli blue oligqokwe lapho wawiniwa ubani manje ukuthi ulokhungane uthenge lona akuthelanga uthenga ukuthi wayekade udakelwa nayo imali engaboleka kuwe ngoba uhluswe imali yokukhipha i-album ubonakele wena njoba wena wena njoba wazohamba nje ekhampanini wawudayisana ngoba ungadayisi lutho lo shenga wangitshela mina wayikhala kabi ngako ukuthi awudayisi lutho into ebhedayo nje imfishi ngutshele wena uyahlala wena yabona uyabona nje into okufanele uyibheke wonke umuntu usazoke ebuka eqhathanisa yabona olindele ikhava yangempela mfana ezophuma uzubone kahle ukuthi yabona lama LS oshutha ngawo lezi tipa zo250 yabona wena uqokana wena uqokana mfana mina ngigqoka into eziphambili kakhulu yabona ileza yami engiyigqokayo ngiwasha ngawo 250 lo thenge ngawo iskipa uyeka amabhiya lawo waphuza uthenga nempahla zokugqoka ngoba ulwela amabhiya yikho nentombi zibalekela nje futhi yeka nje angifuni hayi lokhu untaza la unto untaza wena yehlukana phansi nentombi yami uyisilima ngutshele hlukana phansi futhi ngeke nje uyihlukana nje phansi nentombi yami tshela intombi yakho ihlukane nami hayi ukuthi mina ngihlukane nentombi yakho ucalungisa lapho nantombini useke futhi
hayi suka lesihlathi ngathi igwinya lezi yini ngempela yazi nomfana lona ngqondo wena ukuthi abantu abakwazi nomfana fanele ngabe uzukhiphile yingakho ungeke ukhiphe nale album yana yakho ngeke khipha awathi abantu balinde into engekho ngoba uyisilima unangqondo futhi awubuki bengithi ethi usumuntu bese ngithi ethi umuntu mfana wami sengubona into awusile impela ke manje ingqondo into ongenayo futhi ungaphinde futhi ukhuluphele njena nje awukhuluphele uvuvuke wamqonda u-operate ngendlela e-right uyabona right line khona hayi wena wena into engiyoyenza nje ngutshele mina funa uhlala ukwazi lokho mina la ngiyokubona khona ngikujukutshela ngenkulu impama ngutshele mina ngikujukutshele nje ngenkulu impama kwesishati lezi ngoba ngawathi uvuvele awukhuluphele ugcwele amanzi emzimbeni asiyadibane lapha kamayimayi ngey'theni fana ufuna ukugxoba izwe libuka wena fana wena kahle wena uyisilima wena yabona ngifuna nginyathele kahle abantu bebuka uphi lo mcimbi wanyana wakho bekuthiwa ubukhona e-KK silimandile nalapho kwamayimayi ngiyoza mina lapho kwamayimayi ngifike ngufumbe ngempama phambi kwabalandeli bakho ngoba uyisilima fusek futhi athi ngivala ifoni yami ngilo ngivala ifoni yami ngikhuluma nesithutha mina fusek hayi fofo mfazi hamba